U Šapcu bila mala krčma. U krčmi lepa krčmarica. Imala muža na robiji. Sa robije dobijala nežna pisma. Vraćao se džambas iz Sremske Mitrovice. Jahao neku ostarelu ragu. Padala kiša, duvao pasi vetar. Ledilo se srce skitačko. Stigao u Šabac, ušao u krčmu, seo pored peći, poručio rakiju. Milicajac iza šanka sumnjičavo ga pogledao. Bila noć decembarska, prvi sneg padao. Sutradan bio pazarni dan, raga bila za prodaju, otimarena, doterana, otišla je za lepe pare. Ponovo džambas u krčmu došao. Krčmarica ga prepoznala. Donela mu, sela pored njega, upitala za bratski život. Pričao džambas o putevima bez kraja, o kobilama mađarskim, o vlaškim ciganima. Dopalo se krčmarici. Zavolela patnju džambasku. Sutradan stiglo pismo iz Požarevca. Putovalo pismo preko snežne zemlje. Lepa krčmarica suzu pustila čitajući pismo iz Požarevca. Spazio džambas suzu u očima. Zaigralo njegovo srce lopovsko. Zajedno su čitali i tumačili. Nije lako, sestro lepa, njemu tamo na robiji. Video džambas njegovu fotografiju. Gledale ga bratske oči nepoznate. A u ruci posle držao njenu ruku, tako da je tu ostao da zanoći. Izjutra poranio, nacepao drva, uneo u naručju, založio vatru. Bila mećava, sneg stresao sa cokula. Gledale ga najlepše oči u Šapcu.